Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya Anti Isnanisi di sesi 1 pada mata kuliah Media dan Sumber Belajar Anak Usia Dini. Pada minggu pertama ini Anda akan mempelajari tentang esensi media dan sumber belajar dalam pembelajaran untuk anak usia dini. Selain itu, Anda juga perlu mempelajari tentang suatu arahan baru dari pemerintah untuk meningkatkan kualitas pendidikan di Indonesia. Arahan itu adalah adanya kurikulum merdeka dan profil pelajar Pancasila. Anda perlu mempelajarinya karena semua tugas akan menggunakan tema yang ada pada profil pelajar Pancasila. Nah, pada minggu ini Anda akan belajar tentang esensi media dan sumber belajar dalam pembelajaran untuk anak usia dini tentang kurikulum merdeka dan profil pelajar Pancasila. Dengan memahami esensi media dan sumber belajar dan apa saja tema yang terdapat dalam profil pelajar Pancasila, diharapkan Anda dapat menjelaskan satu, apa dan bagaimana media dan sumber belajar untuk pembelajaran anak usia dini, dan yang kedua, bagaimanakah kurikulum merdeka dan profil pelajar Pancasila untuk PAUD. Silakan Anda dapat mendownload materi 1 pada link yang telah disediakan dan Anda juga dapat menambah materi pada modul BMP yang Anda download melalui pustaka.ut.ac.id. Dan jangan lupa isikan presensi pada link yang telah disediakan dan jangan lupa pula kerjakan diskusi 1 pada kolom yang telah disediakan. Selamat mengerjakan dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.